mëë ca kueth kɔn mëë dan nyam cual kuɔl, nyam jaŋdan. Kueth mi jiɛk. Kueth mi cäŋ jɛn guan mi te guan tëëk kä ŋäc guan nuɔri gɔaa. Dee jiɔ nyarɛ mi lät mɔ. Ɛ mistake mi jiɛk. La nuɔrä cäŋ ni kɛn kɔn guanikun kä raan rɔ mi yiec i̱ kueth ɛ nuɔrä kɛ bɔm. Cɛ dee a wi̱i̱ a jiram mi ciek mi thil mi dee lot dee dundua wi̱i̱ mi nak na dee nuɔrä kueth. But kä cɛ rɔ jɛ community mi jiäk kɛ ci ka̱a̱c raar kɛn wä na lɛl cɛ mëë jiäk cɛl, nyaŋ la ra barä kɛ baŋ kä thil lɛl ci na jiɛn wa la na kɛn kɔn nuɔrä thil ni luɔt bia can nɛ kɔ kueth kɛɛl kɛ yɛ. Ba yɛ luɔk kueth ni diɛn. So i̱ ben raan la bee ram mi tekɛ kɛ culture of ŋa̱t of abuse, to abuse others. Ram mi te ciaŋ jiɛk. Mi tekɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi jiɛk mi te thi̱n wen kol thil gua̱l lät na jiɛk ɛ bɛ ben bɛ ciaŋ jiɛk ɛ bɛ lät kä nuɔɔrä. Bɛ nuɔɔrä ben kueth. Kɛ ɣöö ca lip ɣöö nɛɛkiɛn. Kueth nɛɛkiɛn. Ji̱n mi kuɛth do̱r. So kueth do̱r ji̱n kueth rɛwdɛ. Mi jiɛk kä raan. Mi go̱o̱ri kueth kä mi kuoth ɛn pal mi ci kueth. Kä mi kuoth ɛn pal mi ci kueth ci thil origin. So bi kuoth bɛ dhil destroy bi thil bi jiɛk. Mi ci do̱r kueth bä. Ci thil origin ji̱n origin wanɛ kä ci do̱r ci loth ci bi te thi̱n. Kä do̱r mi kueth jɛ jɛn wee ci lo̱k ci go̱r ni wee bi rɔɔd gɛr la do̱r dɔ̱diɛn. Kä ɛn gɛr rɔɔd la do̱r dɔ̱ŋ kä ci kuoth ca kɛn do̱r mɔ la wee a tëë mi bi wee te mistake. Raan di rɔ gɛr by enemy di rɔ yɔt kɛ ŋa̱t di buay pak ci ŋa̱t ci nɛy din ci rɔ yɔt alɔŋ ɛn tämɛ ca ŋäc ɣöö nuɔɔrä kua ral ben ŋi̱i̱c ɣöö ruac ɛ thok nuɔɔrä. Di rɔ moc kɛn human error ti kɔn di ci liŋ li̱th. But ta̱a̱ ko̱ ci kuoth cak la nɛy ti ci rɔɔdɛ gɛr puɔ̱nydu kä behavior. Kɛn tin kɔ̱kiɛn bi wä tuɔɔk tin bi a challenge kä environment new mi ko̱ bi culture mi bɛ wiaa new kä ji̱ bɛ jɔɔc ɛn liam rɔ kä mi ci pi̱th thin. Dee kulɛ jiök ni yɛn ila do̱r kueth. Ɛn ɣöö man lät yɛn ɛ jɛn kulɛ wä ben kɛ na ba na ben kueth. Kɛ ɣöö duŋ kän yɛn a wä raar wä yɛn a kueth yɛn nuɔɔrä ba nuɔɔrä thil rot nuɔɔrä ba kulɛ wä ŋa̱c kɛ yɛ. Dee a jɔɔc gɔaa ni ɣöö dee na ŋot thiɛk na ci raar rot dee jiɛc mi ciek kɛ dɔ̱diɛn bɛ nuɔɔrä ben kueth nuɔɔrä diaal. Cieŋ mi cɛ mɛn kuay guic ɛn nyam cual a kuɔl in daan. Guiɛ guiɛ jɛ bä dee guic ciɛ homeless mi jɛn ciaŋ ka wa̱i̱ ni ma ŋa̱c mi. Dɔɔ homeless bä sometime. Kɛn ti cieŋ kä dɔɔ thil gaat ya kut dɔɔ ya gaat na liŋ liŋ. Ko lɛt ci guiɛ ciɛ bar late ɛ yɔŋ. Mat kɛ lɛ. Kä cɛ ben raar bɛ nuɔ̱ɔ̱r ben kueth ko cɛ ŋa̱c in wec ci ler nuɔ̱ɔ̱r jiɛn bä. Kɛn yɔŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ci ka̱c raar ka̱n kä luäŋ luäk cɔwkiɛn te kɛɛl kä duëli. Ɛn ɣöö dee raan lueek kɛ duëël cɔwdɛ kä mɛn di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn nuɔɔrä bä. Ɛ ɣöö ciek kɛnɛ gat pɛ̈ɛ̈rkɛ kä wut, kä wut nuɔɔrä. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi gat duɔ̱ɔ̱r lat mi jiɛɛk ba jɛn ɣöö thil mi lat mi luäŋ kɛ lat. Mɛn ɣöö mi ciek kɛ ka̱c raan wee wec kɛɛl wee kueth ki wee nɛy di̱t ti cɛ dee ro̱ŋ wee kueth. Kä ti duëël tɔɔckɛ. Ɛ jɛn ɣöö thil i̱ luɔt. Kɛ ɣöö mi ti kɛ luɔt yɛn lo̱o̱kɛ nɛy tɔ ci dee ja̱ŋ ni ciek wä kueth ni na dee ben puɔ̱ny raan dee na ben kueth yɛ. Ba di ciek ben gat di kɛ dɔŋ gaŋ duel di kɛ gaŋ di go̱r ni wä bi rɔ nyuɔ̱th na la puɔ̱nydu. Ɛn ɣöö kul jiɛn ciek ku ruacdu ku ilɛ wä lat jɛn kä social media jɔɔc ɛ thil i̱ luɔt. Kɛn ku jiɛn ciek la cɛ car jɛn kä kɛn i̱ car kä ci luäk. Ŋot bä nyoth jiɛn wä thil i̱ luɔt rɛy nuɔɔrä. Ciek du cäŋ ɛ yɔŋ dee rɛw tuɔɔk mi ci la ruac kä ci ruac di cɛ liŋ guic jɛ pɔl ji̱ kä social media ben inök ti ba i̱ dhɔt kɛ. So dee i̱ däk dee wä. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö ɛ duer mi di̱i̱t kä duer mɔ bëë kä nɛy tin kɔn tin kueth. Naath tin kueth nuɔɔrä. Kueth kä nuɔɔr in form of IO, kueth kä nuɔɔr in form of Riek Machar. So ca cu liŋ nɛy ti ca cu kɛp kä do̱r mi ci nɛɛkiɛn bi raar kueth kä na kuan rɔ mat kɛn kɔn te baŋ. Kueth ti mi lät kɛn ɣä nɛɛkiɛn. Ala mɛ la baŋkun kä ruaadɛ ɣöö la raan na kueth bi da̱k nuɔɔrä mi ti kä Western world. Kä bi jiɛn yɔɔ bi wä lɔ̱ŋ rɛy nuɔɔri ba wä dul ji̱ tök. Jiɛn kui̱ yɛ dee ja̱a̱l cup yɛn kɛn nɔmɔ. Kɛ ɣöö duŋ kɔn do̱r dɔ̱diɛn mi la tɛr rɔm ram ci nɛɛr nuäärä kueth. Ni thok nuäärä ɣöö di ruac kɛ ɣöö ci na thiek ji̱ dee gɛr mɛn thok nuäärä ɣöö dee jiök wä do̱r nhɔk mɔ bi te thi̱n cu ruac kɛ thokda. Instead of ɣöö di wä ci dee cak cäp ni jɛ ɛn ɣöö wi̱i̱ kä do̱r diaal ku kɔn guic include mɛn i̱ ca in la kɔn a guic ɛ do̱r tɔr thilɛ luɔt guic kɔn i̱ nɛy lɛl. Ram mi ci ca in ɣöö kueth ca wä nɛn ɣöö kueth ca in ɣöö public cɛ dee wä ro̱l ca in dee näk. Cäŋ jälɛ thääk ti la kämɛ ram yaŋ. I̱ guupɛ kɛ na ca dee nhɔk ko̱ cɛ do̱r cɛ wɛɛk force. Duundɛ ɣöö kueth Nuäär na bɛ lo̱cni rɛy Nuäär ba duel ɛ tɔ̱. Pal jɛ kä cɛ do̱r kɛɛliw cɛ nɛy diaal kueth mɛn ji̱ cieŋdiɛn. So nɔmɔ jɛ nɔŋ i̱ baŋ. Agenda rɛwdɛ. Ala kɔn ti kɔn nɛy diɔ̱k. Ti ci kua nɛy ti di̱t. Ci kua ŋa̱rɛ national figure ti dɔ̱ɔ̱dɛ jɔɔydɛ ri cuŋ kä country South Sudan la president ni. But kualɛ surprise kɛ ɣöö ŋui̱ kär cuŋ mɛ lan a thiec ni ciaŋ tamɛ ta̱a̱ kɛ juɔ̱ŋ da̱a̱r ɣöö lan a mal a thiec. Ala wut i̱ cɔal Pa̱a̱r Kol. Mëë dan i̱ bëë raar kä kɔɔrikä. Bëë raar la dee ben a first vice president kä dee rɔɔdɛ cuŋ. Kɛn tɛɛ tëëk na rɛy bɛ tiɛɛw, tëëk na guäthni diaal, kä tëëk na bä kä Juba. Kä cɛn a liŋ cɛ rɔɔdɛ cuŋ thilɛ kä candidate ti latkɛ. Ɛŋu? Dee kulɛ ciɛ mëë tiath naan ɣöö Riɛk Macar a ku te ba lonydun ɣöö bɛ wä dhɔrä duɔ̱p bat ben kuäär. Go̱o̱r ni ɣöö wëë te kɔr ja̱a̱n baŋ la bɛ thil kuäär. Thopɛ ni kuäär ɣöö Riɛk Macar a kua lony bɛ nyuuth dhɔrä banɛ kuäär cu pal ja̱a̱ŋ. Kua dee ciɛ lɛt ɛ campaign bɛ pɛl walɛ ci election kulɛ thiak. So nɔmɔ question mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ɛ Pa̱a̱r Kol kɛɛl kɛ nɛy diaal tëë kɔn di lat kɛ ɣöö Pa̱a̱r Kol mɛ ja̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ Taban Dɛŋ. Taban Dɛŋ ni kɛ 2018, 16 cɛ wä. 2018, I mean. 2016 ba ŋa̱t dɛ kulɛ bɛ revitalize kɛ 2018. Cɛ wä cɛ Riɛk Macar cɛ wä kök na ni wä dee Riɛk näk dee wä a first vice president kä dee rɔɔdɛ cuŋ kä election mi ca Riɛk wa ji̱n nhɔk ji̱. Lo̱ŋ ni Riɛk mi wee wä ji̱n ba election lat ba ji̱ ja cuŋ rɔɔdu. Cɛ Riɛk Macar wä set. Mɛ mi set ti ŋu nyan kɛ kän kuoth ni jek bi Riɛk Macar li̱w. Ci ko̱r nyieny ci a cu lɛ ben in Salva Kiir bä cu rɔ lɛ ben tɔw ni ciök ni rikä. La lɛl ben gaŋ ni Riɛk kɛ ca nɛɛk thuk ni ti cɛ thɛt dee Riɛk ben näk. Nuäär ti ca naŋ ni tetkiɛn baaŋ thil mɛc. Kä cu wä bɛ raar. Kɛ mɛc bikɛ ka̱ny raar yɛ Jubɛ bikɛ wä ni thɔ̱ɔ̱m. Ba lɛ wä juɔ̱rä kɛ ji̱ Russia ti kukɛ lɛ bök. Guayɛ wä kɛ thi̱n kɛ Kɔŋkɔ. So ci nɔmɔ cɛ lɛt cɛ lat bä kɛ ca na näk ɛ wanɛ ti nuɔɔrä. Ci nuɔɔrä ri bar ci kac lɔ ri wä näk Kɔŋkɔ. Taban ci wä da̱k candidate ni täämɛ cä lɛ wä nɛnɛ la lɛ dun la wä kumbook wä la tajir cɛ kua jalap jalap la dun wä pur kä mac ruɔp dɛ mɛn cɛ lɛt kɛ kɛn yio̱w nuɔɔr ti̱ti̱. Lɛl la ŋot bä ɛ candidate mi bi rɛ cuŋ kua bɛ kulɛ wä lan campaign bɛ lɛt kä Salva Kiir Mayardit yɛn nɛy la nɛy Taban Dɛŋ. Mɛn dɔ̱diɛn kɛ nɛy tin te kɔr Ezekiel Lol Gatkuoth tin Gaa-jaak kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ Ji̱kɛny Gaa-jiök. Ezekiel Lol Gatkuoth mëë dan ca yiɛn. Ca yiɛn kɛ yiɛn mi cua lat mɛn ɣöö ca wäŋkiɛn muɔt mi lat ji̱ diɛ ca tɔcɛr lɔk cua wee a wäŋkiɛn muɔt in ta̱mɛ ci kɛn guic. Cu Riɛk Macar cu ben struggle lɔŋ kɛ ɣöö mi ca Lol Gatkuoth mi ca lony kɛ nɛy tëë ca yiɛn kɛɛl. Cäŋ thɔn lɛw ca̱ŋ. So ca ŋa̱t bɛ lɛl ca walɛ kua luk juaak. Ca mal bi lat. Kɛ ɣöö ta̱a̱ i̱ ɣöö kɛ buɔ̱m ni cu agreement cu kɛ ɣöö kä bakɛ lony cu self surrender. Cu gat lony ni kɛ luɔ̱ny gat ni gat a lɛn rɔ ci nɛy te kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Mɛn ca ci kɛn ŋa̱c ci Riɛk jiɛn puɔ̱nydiɛn. Kɛn ni wen tekɛ luaak. Ca kɛp ca yiɛn. Ala agreement ku Riɛk Macar la nöŋ thiec jiɛn walɛ mɔ te Lol nɛy diaal tekɛ thi̱n mëëdan. Kɛn ku agree tɔ̱ kɛ ɣöö Salva Kiir jiɛɛk can election lat kɛ ji̱ Riɛk ba i̱ cuŋ. Bi wec bi gɛr kä nɛy diaal ɛ ciötkiɛn kuɛn tekɛ thi̱n. But ɛ ŋa̱t ɛ regretment la tha̱a̱ŋ nath, they are very easy to give up. La tha̱a̱ŋ nath tin ti lɔcdiɛn nhial raan duɔɔr lɛn tɛ bɛ create kä bɛ give up ɛn tɛ mi riɛk dɛ ben. But bi ram kui̱ lɛ lat la luɔt ni jɛ. Ŋɛɛ jɛ ɛn ɣöö lat jɛ cɛ bi thil riɛk mi bi te thi̱n. But kɛ ɣöö cɛ jɛ kɛn ɣöö mi cɛ ku plan bɛ lat bi riɛk te thi̱n kä riɛk cɛ kɛl bɛ resist bɛ rɔ thiec ram mɔ ram well organizer. Bɛ cu thi̱n la cɛ rɔ organize well. Kä cɛ ti diaal cɛ kɛ accept, cɛ riɛk di cɛ accept ɛn ɣöö mi wee te riɛk bä te thi̱n riɛk mɔ kɛ ɣöö cɛ rial kɛ mi bɛ jɛ kä cɛn bɛ jɛ ba. Ci riɛk cɛ duɔth kä commitment kä ɣöö mëëdan i̱ cɛ lat bɛ dhil te thi̱n. Ci gaat diaal ci wä ca ci kɛn wä ci kɛn lɔcdiɛn luär ci kɛ loc rɛy. Ɛn te Lol Gatkuoth ciötda candidate. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti kueth na guam kä Ji̱kɛny ti jɔc i̱ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy ti wat Lol Gatkuoth kɛn ŋa̱t kɛ nɛy ti nɛɛk ti ni tiak kɛ yɔw. Cuŋ rɔɔdɛ. So cɛ rɔɔdɛ cuŋ dun te gɛr gɛr baŋ kap nath wanɔ la go̱o̱r ni yɔw. Cɛ president cɛ gɔ̱r. So kä nɛy ti kɛ nɛy ti kɔk ni kuäär kä kuäär a tekɛ ja̱a̱ŋ kä kɔk kɛn mundan kä kɔn nakä. But simply ku kä ruac lɛt kä kɛ kui̱ forfeit kädiɛn. Ji̱ ram mi kul ɣɔr. Mi kul tekɛ ɣöö lät kɛn mi gɔaa kɛn kuäär gör ji̱ ku mi cɛ thil kä kɔn ba kɔn kul näk, including ji̱n puɔ̱nydu. So ji̱n ku la car i̱ din ta̱mɛ kɛ wäär mi kua̱r ni̱n mɔ run bi rɔɔd ku jiɛc wa Ezekiel Lol Gatkuɔth wa i̱ defend kɛ pɛl kiɛ wa nuɔ̱ɔ̱rä kueth. Wa nɛy ti defend la car i̱ di bɛ gul guur i̱ di mi ci ku defend ci ku tekɛn ta̱a̱ mi ku ci kɛn go̱r president ɛn ɣöö dee kɛ kuäär jɛ ci kɛn go̱r ɣöö bi kɔn lɛ la bi kɔn free no. Just lät kä ni ɣöö ji̱n ja̱ŋ ku succeed. Ja̱ŋ mɛn lät kä ɣöö bɛ succeed ɣöö mi succeed bɛ ciaŋ jiɛɛk bɛ rɛp. Bɛ rɛp bɛ lɛc ni nɛmɛ bɛ guic kɔn mɛ canɛ cuc ni ta̱ŋ. So nɔmɔ bɛc tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa nɔmɔ mɛ lat yɛn raan la ker kä bi wä thi̱n kä ŋäc jɛ lät ni riɛk bia riɛk bi cɛŋ kɛɛl. Lät ni riɛk bi la tɛt ni puɔ̱ni ji̱n kä ruaadu. La agenda ŋuut yɛn ɛ very important. Agenda ŋuut yɛn ɛ kui̱ digital ID kä. Digital ID ca na ŋak ɛ tamɛ ca bɛ̈ŋ ni ca gak, including ATM kä Gambel. So ɛn tɛ cäŋ ji̱n jäk wat yio̱w bia kɔn go̱o̱r ram mi tekɛ digital ID jɛn bia yio̱w kulɛ jak ba kulɛ ka̱m raar. Ci lɛ pek ɣöö jäk ni yio̱w ba ŋu mulɛ kɛ cɛ yio̱w ti cɛ kɛ jak ko dɔ̱k thilɛ digital ID bi ɣöö gak rɛy. Mɛn ci kul tuɔɔk thi̱n jɛnɛ ala ci cɛ te nɛy ti bi raar ti Christian nuɔɔra. Cikɛ bi raar ɛn ɣöö digital ID ɛmɔ cua nhɔk. Ɛ jɛn 66 yɛ ca lat ɛn ɣöö bi ben la ID duŋ lamɛ nadi. So kɛn froth ni kɛn tɔ̱tɔ̱ ba tuɔk ɛ jɛn ɛmɔ la fingerprint mɛ bɛ cop kä ba puɔ̱ny ID ni bä ba woc tin ŋak bi cu tin fingerprint puɔ̱ny ni bi cu ya niɛt ni ŋak bi wä. Bi ti diaal yu lat ala duŋ niɛt simple ba tuɔm yɛt kä duŋ. Bɛ cua jɛn guut wec mɔ. Ala yɛn kɔn ila ruac social media cua guiy dɔɔ ruac riw nath ba ram tekɛ Western world wanɛ ni mi kä ni jek ɛn ɣöö bi te mäni kä bi te knowledge. So ni te mäni mi ci rɔɔd ɣä moc mɛɛth mi wut ka wa̱i̱ mi di̱i̱t ci ma mäni ŋuɛn dundiɛn tuar. Everything mi ci thiec kɛ jɛ la lät ji̱ special mäni thin jek ɛ duel Kuɔth. So ci ti te experience kä theology ci kɛn gɔr lɔŋ Bible kä cikɛ te run ŋuan thin kä kawai. Cɛ lɛt kɛ latdan. Latdan guiɛ mɛn lat gat kui̱ ruac ɛn guam gat kui̱ ruac cɛ gaak kä te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn lat duŋ ID digital ID kä lat te gat mi ruac Kuɔth lat mi kueth na. So nɛy da̱rä wä tɔ̱ gua̱ ram mi kueth na kui̱ ruac Kuɔth kui̱ ruac Kuɔth. Duɔ̱ɔ̱r mi kuac jɛ raan ci dee dhɔl raan la ŋi̱i̱c in raan kui̱ ci mɛn cɛ lar. Jɛn puɔ̱nydɛ kä ta̱a̱ ruac jɛ jɛn ku ruac Kuɔth ɛ kui̱c ɛ ku mɛn daan ci raan dee la luaak Kuɔth kueth ɛna. Bɛ cop ni ku ram mi tɛɛnɛ ci rɛ ram ci toilet ŋuɛc toilet. Nhiam nath kä lat ni ruac Kuɔth te Bible te dɛ Bible ɛ holy thing. Mi jɔɔc mi tëë te duk ɛn cäŋ ɛmɔ ci ti jiɛk cikɛ bi lat ti la nyin kuäthä. Bi kueth kä tin tekɛ Bible la lat ni commandment kɛ ram ci kulɛ lat ɛmɛn duer ɛn ci lat. Bɛ rɔ kulɛ wä guic ɛn ɣöö kueth ni jɛ but bi lat kɛ ta̱a̱n ca gɔ̱r a Bible. Ci bi moc ciaŋ raar ciaŋ riaŋ. Inɔ ala kä nɛy ti thiec na thiec na. Kɛ ca ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r cɛ tini kɛ jɔɔk ɛn tämɛ lat jɛ thiec na. Cɛn tëëkɛ wut mi di̱i̱t wun ti di̱t da̱ŋ rɛw wut kɛl tëëkɛ run 66. Wut kɛl ti 64 kɛ my missionary la kɛn ben gua every Wednesday kɛ run waŋ la nɛy ben ŋi̱i̱c kɛ Bible. Kɛ nɛy ti missionary kä Jehovah ala ji̱ Church of God. Nɛy ŋi̱i̱c ala ŋi̱i̱c nɛy Bible ŋi̱i̱c kɛn kɛ Bible wä kɛn lɛ compare kɛn ɛ sign. Ala yɔ ba duɔ̱ɔ̱r nööŋ kä sign ala sign ɛn ku generalize ni geographical sign ta̱a̱ yɛ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ cak kɛ kɛn ɛ life. So ba kulɛ moc kɛ ciök kä Bible ba kulɛ compare. Gör kɛ ba Bible ba kulɛ nyoth ɛn ɣöö di̱t ni jɛn kä sign jɛn ta̱a̱ ŋi̱i̱c nɛ dhiɛ ci nɛ ti ni kɛ pɛth ɛ tamɛ ti cop ŋuan thi̱n. Nɛ ŋi̱i̱c ben rɛ wä kɛ cäŋ kɛl rɛy yɔw cäŋ kɛl rɛy yɔw. So pan cä kɛ thiec kɛ Wednesday cä kɛ jiök ala tëë mi lat kɛ ŋuam duŋ digital ID kä ɛŋu. Ci kɛn latdɛ la mi thiak thiak kɛn jiök digital ID kua minimize ni cuäär kɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiaŋ cuäär. Ci bi jal yio̱w ti kac kä ci bi jal kɛ document bä ko sometime tɛ ɛn ɣöö wä technology mi rɛɛ bi rɔ mɛni cuäär bä ko cuäär kɛ nɛy ti educated wä kɛ mi pɛl kɛ bä. Inɔ mëë dan tuɔk ji̱ ko ci dee jal kɛ kac. Ba kac tɔ ba kɛ dee kual kɛ mi a ŋa̱c yio̱w ji̱ bɛk dee näk kɛ. Ca ID ni lat nyiŋ bank ci na lɛt kɛ bank account la jɛl kɛ ID di yɔc wä wec dɔ̱diɛn bi yio̱w wä ka̱m raar thi̱n ci bi lɛ jal kä distance. Kɛ yio̱w ji̱ jiɛɛpdu kiɛ ji̱ bɛɛk. Te ci cueer cop kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö cɛ te cueer ti computer ŋa̱c ku kɛn ŋɔak hack. Sometime mi ca dun ni kual bä. Dee wä te kɔn dee go̱o̱rɛ dee secret kɔn dee wä dhil jek ji̱ computer dee yio̱w diaal dee kɛ wä kual. Kɛ ɣöö nɔnɔ ca wee kɛ ɣöö cueer cop kɛ stage mɔ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä pɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ stage ɔ kɛn. Kɛ ɣöö ba fingerprint ba use. Fingerprint bɛ cua personal. Kɛ ɣöö ci kɛn yat bä naŋ ni mi naŋ kɛn kɛ buɔ̱m kä ji̱ bɛŋ bä ca ni ca yɛ naŋ buɔ̱m bi cop ni ji̱ bɛŋ wa yio̱w mac. Dee cuɛ wakä nɛy ti kɛɛp kɛn ɛ cuɛ. So jɛn fraud ni dee na wä thi̱n nɔmɔ ca tok kä United Kingdom ni thaar. Ɛn ɣöö dee jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ kɛn ti diaal dee a ku lat ɛ gua̱a̱m lɛ na thi̱n kɛ ID. La ATM te jɛn kök ɛ na. Tëëkɛ ji̱ la wi̱i̱ yio̱o̱k ka̱m raan mi go̱o̱r bi jal la cash tëë wi̱i̱ kɔk la cash kä local market ti la nyiŋ Africa kɔk thi̱n ro̱o̱l ɛmɛ kä Western world. But mi ɛ supermarket jɛn kɔk ɛ jɛ mɔ wi̱i̱ simple bi no̱o̱ŋ ni nyiŋ kä bi lɛl kä machine mi go̱o̱r ni ɣöö thɛm mi ɣöö rɔ bi nyiŋ thɛm machine bi dun cuɔt bi yio̱o̱k ŋok bi ka̱m ticket bi kɔk rol bi wä. Jɛn kɔk na gɔaa kä Western world lat jɛn wal cɛ wä. Ɛn ta̱mɛ ci ji̱ UK kɛn tuɔk ni wä bi na ba passport ba lɛl kɛ fingerprint la bia nɛn ji̱n kä airport bi wä. Bɛ detail ku diaal bä nyɔk mi nyuɔn wä technology wä ni jɛn kɛ wä. Kä kual wä mi rial jɛ bä ko bi raan ba bɛ lɔr bɛ jal lɔr la thim ba guic puɔ̱ny mi dee bath mi dee la nöŋ riɛk. Ko dɔk si mɛn ba dɔk dee ni gɔp cuɛr tet kä du. So dee thil mi luɔk rɔɔd. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn ɛ lɛr ro̱o̱diɛn. So guam mi ca ŋi̱eec ɛn ɣöö jɛn 66 jɛ kua̱r lar nɛmɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n guudɛ ɛ secret. Ɛn ci ɛn theologist kua̱c ruac Kuɔth. Kan cɛn dee lar ɛn ŋa̱c ɛ Bible ɛlɔ̱ŋ, but wi̱c muɔ̱ɔ̱n guudɛ ɛ secret kä Kuoth Nhial. Ci rɛ kɛ liaran, liaran bä yɛ Kuoth rialikä la ɛ secret. Kapdɛ kɛ raan cäŋ ci raan dɔŋ ɛ run diaal cop. Cɛ a ŋäc ɛ bä li̱w kɛ cäŋ ɛmɛn ɛ thaak ɛmɛn. Cɛ ja ŋäc mɛ ku raan bä gaar wi̱c cɔl bä kɛ lɛl kä diɛn kɔn i̱ wal bɛ na com kä ɣöö yɛn i̱ bä li̱w te bi nɛmɛ tɛn ɣöö cɛ puɔ̱ny jek ɛn ɣöö ci immune te puɔ̱ny de thuk ci yiëëdɛ ku thia̱k kɛ thuɔ̱k. Bɛ cu lar ɛn ɣöö ci duŋ gɔaa tɔt bɛ tam bɛ cu estimate kä ɣöö ruun ki muɔl kä dɔ̱ dee li̱w bɛ puɔ̱th cu thuk. Ca ŋäc ni jɛ i̱ bä li̱w ɛ thaak mɛn mi te min in. Inɔ. So nɔmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Jɛn ɛ kul tekɛ ɣöö mëëdan ci theologist kɛn space explorer. La nɛy la jäl nhial. Astronomist tin thɛm climate kɛ nɛy jäl kɛ space tin go̱o̱r mɔn kɛ wä kɛ mɔn kɔ̱kiɛn tin te gua̱a̱r dɔŋ different planet tin te outside the earth. Nɛy tɔ̱ plus geologist tin tɛt piny. Ci ka idea kam raar mëëdan ta̱a̱n ci kɛn ɛ guic piny wi̱i̱ formation te piny muɔ̱ɔ̱n piny mi kɛ nɛy te nhial i̱ ta̱a̱ ci kɛn ɛ wä lɛ guic tin kɔ̱kiɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔŋ. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö kɛ 2000 bi mi cɔal Cenozoic era ba jɛn beginning of another era. So ɛn tuk era kä nɔmɔ kärɔ̱ bɛ te i̱ ben i̱ bɛ tuɔɔk i̱ ben ɔmɔ dɔ̱ da̱a̱ dak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ kɛn lat ni tuk kɛ 2000 cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ dak kä European calendar. Cua lat nɔmɔ cua ŋa̱c nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dak kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2000. Cu ben pak. Cu ben pak. So ci ben nɔ a ci rɔɔdɛ nyɔk jiɛc kä West Africa cu lar ɛn ɣöö bi nyɔc ben mëë thaar. Ɛn cɛ wä pak. So yɛn raan ci rɔɔdɛ a jiɛc bi rɔɔdɛ ben nöŋ mi bi mɛn lät bɛ yar. Kä bɛ wee a kac. Ɛ lat ti dee kɛn diaal ti lat kɛ human being tin ci Kuoth kɛ rial kɛ cakɛ luäŋ kɛ wä bakɛ replace. Kä nɔmɔ bä ɛ jɛn nyoth ɛ jɛ gɔaa ni wä ci ji̱n Christian mi thuɔ̱k kɛ wä mi ji̱n Christian. Dee ɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ci dee mi lar. Ɛn wä mi ca lat ɛ Kuoth i̱ bi raan dhil gak i̱ bi raan a riɛt kä mi dɔ̱diɛn kɛ buɔ̱m ɛ bi Kuoth ɛ nhɔk. Cɛ dee tuɔɔk. So nyin Kuɔth cakɛ bä replace, unreplaceable. Cien tamɛ. Mi wä kɔn example kan yɛn ɛ ruac kɛ dɔ̱ŋ yɛn sign. Tëëkɛ wi̱c muɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ti raar ci mun cɔal Mars. So ɛn te la ŋa̱t ni a wä thi̱n la kawai ni a wä thi̱n bi kɛn a wä guic kɛn scientist bi kɛn a wä nɛn. Ɛ mun mi jäl na thi̱n la tëë ni kɛ tup ci ni kɛ mundan wä tëë pɛm. But thilɛ oxygen kɛ thilɛ plant, thilɛ green plant, thilɛ juac kä thilɛ jɛn. Kɛn a ɣɔn ɛn wä naŋ kɛn jɛn wä kɛn piɛth thi̱n dee tekɛ oxygen. Dee kulɛ pa̱a̱r kɛ ɛth ci juac ci kɛn döny kä ti ci jɛn cikɛ döny. Mɛmɛ kɛn palɛ thi̱n wä kɛn wiak guic nɛ ba. Ɛ ɣöö ta̱a̱n ci Kuoth ɛ lat kɛ wi̱ni ŋäc Kuoth mɛn bɛ lat thi̱n. Mi bɛ moc ley ti kɔ̱kiɛn kɛn wëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk dɔ̱ bɛ na nyɔk naŋ nɛy ti nhɔk bɛ wä lat thi̱n. Ŋäc yɛn ni jɛn. Kɛn i̱ cak ni ɛ ti bi te gua̱a̱th mɔ la replacement ti dööl ti lath in guäth ni tɔ̱tɔ̱ ti cuŋ kɛ space. Ŋäcɛ ni Kuoth Nhial. Ɛ nyɔk ci kɛn ɛ ɣɛt kä dee kɛn discover ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuŋɛ di. Cuɔ̱ŋ cuŋɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä space ba ŋuam thilɛ mi cɛ tuɔm piny mi kuël rɔm nhial. So la kɛn wi̱i̱ a jek ɛ mi ti thilɛ mi ti pinydiɛn kä thilɛ mi ti nhial tëë kä space ba wi̱i̱ jɔam ɛnɔ kä mi thiɛk thiɛk mi ti naath thi̱n kɛ ley diaal ɛ ku kɔn guic ti mɛ pɛm. So thilɛ la scientist mi ŋäc luɔtdɔ ɛn ta̱a̱ cuŋ ɛ mɛ walɛ kɛ discover ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti cuŋ ɛ wanɔ ti plan ɛn ti kɔŋ cikɛ ci kɛn surround ti cäŋ da̱a̱r. Gua̱a̱n bi pɛn kɛ jɛ mɛn dee pɛn kɛ piny ji̱ kɛn ŋäc. Kä gua̱a̱ cakɛ rɔ jɛ bɔ yɔ̱ŋ mɛ kua estimate ca ŋäc duundɛ ɣöö ci scientist i̱ rɔ moc mi bi kula history mi ba guic jɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱ mɛnɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn kɛn nyin kiɛn lät kɛn. So tëëkɛ ti tekɛ science ti kan discover mɛ wal mɛ ruac kɔn ɛ scientist ni kä scientist ni ti ŋuan i̱ kɛn kɛ lät. La tɔ̱tɔ̱ ni ciaŋ ni ka ŋi̱i̱c kɔn kɛn wun tɔ̱tɔ̱. Ɛ lan ka thiec kɛ question kä science bi ni ben pa̱a̱r kä Bible. So tin te kä Bible kä la thuɔɔk tɔ kä ca bi replace raan. Ɛ yɛn ɛ la bä tɔ bia nam tuel kɛ ti nyɔn nyɔn i̱ ID ŋa̱t ɛ ID cäŋ ca nööm ëëdan ya kɔn lat bä kɛm ni cɛ nɔmɔ. Ɛ kɛ 2015 cua lar tëë kä ID in tiɛn dee a nööm ti la ca ka̱m gaat tin man rɛc. Kua̱r wi̱i̱ a go̱r mi la̱a̱k ni kä mi cɔal i̱ ŋa̱t mi cɔal i̱ cir mi cɔal dai kaw ni wala kua̱r ŋu. Inɔ la ŋɔak nööŋ ni thɛr di̱i̱n kɛn nyiŋ gaan kɛn mu la̱a̱k ni kua̱r lɛ kä ka̱m gaat i̱ nuɛt. Kɛ cak so cua moc ka ID in tiɛn in ID mi la ya jäl i̱ jɛ yɔ bi cu ka̱m kɛn wä lɛl kä duundiɛn ba i̱ ka̱m nyɔk te yɔw ji̱i̱t. Cu na cu ji̱ Seven Day wee kɛn ŋa̱t ni tɔ̱tɔ̱ cu kɛn a cu tha̱a̱ŋ nath cu gaat kiɛn gɛŋ raar ka̱n kɛ moc kɛ tɔ̱tɔ̱ cu kulɛ wee wä kɛn kɛ go̱r at last. Ɛ kɛm kɛ liw thuɔ̱k kɛ lat in thuu cu bɛc kɛ kɛn. La cu gaat cu te rik lɛl wi̱i̱ a liɛm ni gat mulaak yɔc mulaak thil kä gat dɔ̱diɛn mi pen kä pen gua̱n ni ji̱ cɛŋ i̱ ki man pen i̱ jɛ wee wa gat gɔ̱r. So jɛn the same to nɛmɛ yɛn Christian te Gambɛl. Jɛn ɣöö nɛmɛ ɛ very important mɛn ɛ important rɛy ca ɣöö ŋa gua̱a̱ jiääk. Kɛ ɣöö puc go̱ri ni ɣöö ba nɛy diaal ba ŋa̱c kɛ ɣöö kumɛ latdɛ ŋu. Latdɛ ɣöö bɛ citizen population ti wi̱c bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Individually. A ram mi latdɛ da̱a̱ ram te gua̱a̱th te technology kɛ ɣöö mɛni gua̱a̱th te kä Western world ɛn cieŋ kɛ liw ca connect kɛ GPS. From apartment up to the room in ti thi̱n. GPS mi ti thi̱n kɛn kä apartment dee wen kä ŋa̱t mɛn te piny kä tharaydun ti yɛn thi̱n number ɛ. Duɔ̱ɔ̱p dee mɛn wäk ɛ jɛ. Ɛn ci lɛl ɛ yɔp dua̱cni thi̱n number ɛ bɛ inaŋ, bɛ inaŋ, bɛ inaŋ mi ji̱ ram kä GPS bi cuɔ̱ŋ ni cäŋ bɛ jiö ci cop kä destination. Bi cɔl ram dee lip duel. Cäŋ gua̱a̱k kui̱ci ni wen mi kɛn mi wä thi̱n mi ca i̱ kam address. So nɔmɔ kua connect ni ɛ tet cɛ mɛ go̱r kɛ wä la̱t kɛ mɛ tam go̱r kɛ ni wä ba na ba ŋa̱c mɛ bɛ cop kɛ wä ba address ba ŋa̱c ba cieŋ ba ŋa̱c kɛ dhɔr ŋa̱k tëë gua̱a̱k mɛ ni. Kä survey mi ca wec mi ca survey. So technology mi lon ɛ system kä kumɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mi go̱r ni wä ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä wee mi cupɛ wa mi gɛr kɛ ti muɔ̱ɔ̱n. So ji̱ ram mi tuel na bi na kul naŋ ni na tɔ yɔn mi raan guiy ruacdu gɔaa go tëë kä university bɛ ku päl duel gɔrɔ. Baŋ kɛ duŋ di̱i̱t a rac di̱i̱k mi thil ŋa̱t bi ɣä kam ŋu. Cɛŋ kɛ duel gɔrɔ ku päl duel gɔrɔ jiɛk i̱ duɔr päl ɛ kac. Mɛn dɔ̱diɛn ba raan kul jak yɔ ŋa bi kul a cɛy-tan ba bi nhɔk ba digital ID rɛ kam raan bɛ nɛy ti lo̱k ni digital ID ni bɛ ni yio̱kiɛn ba jak ɛ ba wä lɔ kam gɛ thil bi kɛn a kam. So cɛ bi lɛt. Ɛ nyɔk kä yio̱w ti kulɛ ŋak rɛc kɛ bɛ thil mɛn transfer ti yio̱w ni wän kɛ bɛ̈k. Bi kulɛ woc i̱di mɛn ni ji̱ ram ruac ɛ bä dɔ̱ ɣöö ti wec mi ka̱n ni la̱t thi̱n mi wa la̱t ci bi nhɔk te yio̱w ji̱ bɛ̈k ŋa̱ni bi dhil lɛt kun a lɛ ɣɔam. Mɛn jiɛk ɛ nuɔɔrä bi na lar ɣöö nɛmɛ cua lät kä lät i̱ jɛ. La bi kulɛ go̱r cuc nɛy ti kɛ mi lät ji̱n kä lät i̱. So nɔmɔ ci mi gɔaa. Mi ŋi̱i̱c jɛ di lat in duɔ̱ɔ̱r cu ram mi dɔ̱diɛn cu pen wä lat i̱. Kɛ bɛ jɔc jɛ tiɛɛl go̱o̱n wä bi ram mi bɛ kulɛ cuc bi kulɛ dɔl kä bi gɔaa. Ɛ yɛn ala kɔn theology liɛŋ ni thi̱n a gɔaa. Bible cuan yɛm ni jɛ la kui̱ kɔn tin guic kɔn wä thi̱n. Ɛ nyɔk guic ni kɛ ta̱a̱n lɛt kɛ kumɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö system ɛŋu tuɔɔk mɛ gɛr jɛ mɔ. Ɛnɔ gɛr jɛ simple kɛ technology kɛ go̱r ni ɣöö kɛ wä technology wä wee wä nhiam bä wa mi lat ti gɔw ti dee raan luäk. Ɛ jɛn kua rebon ti kɔn kɛ ɣöö mi cikɛ ŋɔak ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ca lar cikɛ ci raan dee kɛ tin diaal dee lat raan dee kɛn yu lat dee na yu tɔ̱tɔ̱ɔ̱c kɛ baŋ dee yu lɛn ni machine. Ɛ jɛn ta̱a̱ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la step ma kuany kɛ go̱r ɔ bi human being bi lat, ba human being ba free kɛ lat cɛ bi lɛt ni machine ni kual lat. Cɛ Ciɛ tɛɛr lar jagɛl cultural skill tin kua pur ka̱a̱k di̱t kɔn. Dee raan kɛ mi luäŋ kä rɔaadɛ kɛ pur kɛ ɣöö puɔr kɛ trail ni. Kä ba bɛlkiɛn ki Russia pi̱i̱th thi̱n ba ca moc machine wä mi kɔm. Ca lɛ kɔm kɛ raan kä mëëdan tuɔk yɛn ɣöö tuɔk raan ɛ jɛn mɛ mëë cu ɣöö bɛ pur lak jɔɔc yaŋ ki muul. Mɛ mëë raan cop ɣöö ca ti lɛ päl kɛ ɣöö ca guiy kɛ ley bä tekɛ yiey ca nyɔk päl ca machine nyɔk län kɛ lan di̱n ya jek piny mɔɔn. La ma lat kɛ bi stage mɛ bɛ wa mi rep kɛ ni ji̱ ɛ jɛn kul tekɛ ti diaal ti ɛ technology ci ɣöö ti mi lɛl kɛ mi lal lɛ mɛ naadi nɔ. Ɛ la Kuoth dual nɛy diaal kɛ jɛn. Mɛ ni kɛn president wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ci lam naadi cɛ duɔ̱ɔ̱r dee lat bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w i̱ dominate kɛ tha̱a̱ŋ president pal kɛ Christian. Dee tëë mi dee guɛl mi dee liŋ ɛn ɣöö ci wec ɛmɛ guɛl kɛ wec ɛmɛ ca lät wec ɛmɛ. But dee system mi lat kɛ i̱ ber gua̱a̱th kɛ go̱r kɛ ba pek nath sample nath kɛ li̱w population ba ŋa̱c. Kä mi ci duɔ̱ɔ̱r lat bä ba location ti thi̱n ba ŋa̱c. Ba i̱ gɔ̱r. Ɛ nyɔk mi kuak bath i̱ document ya yuth cuɛr kɛ bɛ̈k diɛn bɛ kɛ naŋ thilɛ mi yɛr i̱ yɔp bi nɛt kɛ fingerprint.